Ovisi wa wĩki wa masavu ma silikalĩ nĩwoloota mavũthi nthĩnĩ wa wosany'a wa ilovia kambunĩnĩ wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Kitui Water and Sanitation nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2024, 2025 nthĩnĩ wa kĩkalo katĩ wa nzama ya mbunge ya Senate ya kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko nthĩnĩ wa inandũ syĩ mwanya na ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe. Mwĩki wa masavu ma silikalĩ nĩwaumbũla kana mbee wa silingi milioni 166 itonya kũmanyĩkana vala syĩ, o tondũ mũandĩki witũ Mwaka Mweũ ũkũelesya. Kwa kĩla kĩoneka ta ũleelu wa ũthũkũmi kauntinĩ ya Kitui na mũno mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, ovisi wa wĩki wa masavu ma silikalĩ nĩwaumbũla kana kambuni sya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kauntinĩ ĩno ya Kitui, na ila nĩ Kitui Water and Sanitation, ũndũ ũmwe na kambuni wa Kĩambere Mwingĩ Water and Sanitation, nĩsyaĩtye mbee wa silingi milioni 200 ila ũngamĩi wa kambuni ithi ũtatonya kũelesya vala silikĩte. Kĩĩ kyaumbũka kavindanĩ kala ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, wavika mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti nthĩnĩ wa inandũ syĩ mwanya. The statement of financial position reflects trade and other receivables balance of Kenya shillings 204,117,402 as disclosed in note 18 to the financial statements. Included in the balance are receivables totaling Kenya shillings 166,15,837, which have been outstanding for more than 120 days. Management did not provide measures put in place to recover the long outstanding receivables. Kavindanĩ kau, ũtongoi wa kambuni ya Kitui Water and Sanitation nĩweethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya nĩkĩ mũla wanengetwe kandalasi ya kwaka silanga wa Ĩlimũkũyũ waĩviwe ilovia syonthe milioni 86, ĩndĩ aemwa kũminũkĩlya silanga ũũ. Irregular payment stroke delay in construction of Ilmukuyu Dam and water supply project phase 2. This amount was, the contractor was fully paid and the project was 70% complete. As previously reported, the company entered into a contract agreement with a firm on 8th December 2023 for the proposed construction of Ilimukuyu Dam and Water Supply Project Phase 2 at a contract sum of Kenya shillings 86,165,830. Of supporting documents and progress reports revealed that the contractor had been paid the full amount while the project was 70% complete. As at the time of audit in October 2025, the project had stalled after payment of the full amount. Ngavana wa kaunti ĩno ya Kitui, Julius Malombe, aiweta kana silikalĩ yake nĩkũvatha ilovia mbeange nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2026, 27, kwĩkĩĩthya kana silanga ũũ nĩwaminũkĩlw'a. For completion, I would put it by the end of next financial year. Why am I saying that? It's because we have to provide money during this financial year, particularly during supplementary budget 2, to try to complete the dam. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ.